Spokdom ing tabi busing bahamba matu no maiting kunjisunya tan October kurumjari ngasigi maruba pauda. Government Deaf and Mute School Takyagi Golden Jubilee Thorang Pangthok Pagalunena Inside App launch tokre. Numit mangani jathagadaba Guru Amubi National Classical Solo Dance Festival hodokre. Hairokta yaksang thabal chongfomda nongmai kapsilakpada lekhidraba myoi ahumgi tara taretlak suba ningsing thoram pangthokre. Lonina Delhi High Court ki Justice Yaswant Verma bo Allahabad High Court da thakinaba Supreme Court Collegium na warab laukre. Mapunga pau miyamda pizure. Government Deaf and Mute School Takyalgi Jahi Yankai Surakpage Golden Jubilee Thoram Pangthokhibaga loina Deaf and Mute Singi Oiba mobile application loan fau amadi visual impaired person singi inside app launch tokre. Haiba thoramadu da haukiba jahi singda class 10 gi examination da ma wangna fongduna pass tawrakraba school singi mahiri sing amadi Tungan ba masana da position laura kraba mahiri sing da manama tumyen thoki bagalona school asige mahiri sing na cultural program kaya yauna mime play su utki Thoramaduga mari lenena Social Welfare Department ki Director Anjali Chongthamna Haikibada ngasi numit asika mailenena department asina puthokliba mobile application asina na tadraba madi loan thokdraba singidamak aduki matik kanaba oiregani haiba application asigi khuthangdagi sign language khangdaba mi amaga deaf and mute oiraba misak amaga pau phawna hanba ngamlagani deaf and mute oiraba mioi singna application asi sijinaduna Interpreter singda sign language tawduna myoi aduna haining libado interpreter aduna amuk hahelakani Masina school college office amadi shopping chapa khudingmakta sijinnaba yaragani haike mahakna makhata aduna haiba application ase interpreter singna pung kunmari chupna available oigani haibaga lunena application ase Android mobile sijinnaba singi oina Play Store dagi download tawba yaragani aduga iOS ki oina so atubada yahalagani haiba wafam so fongdoki Birakanda interpreter na khogi wa oina dukan da bu oire office ki officials in da bu oire haibirakanda dumaina pau laina phauna hanba yana bagi app mangasi Golden Jubilee celebration siga mai leina na launch tawjana dorin Maiti singi puarika tatna thana bayadana laglaba Imphal East District ke Khurai ahongai ahong pungda maiti singna noba Laisang hapkatuna ira thawni tawnaba honabada teri singna ayat apan pirakpadagi lambi mataida oina ira thawni pangthokre ira thawni adu lairembi sintha lup amadi maichawning sing lupna jahi khudingi pangthoktuna lakpa tharongi manung channa ngasi ayu pung 13 rom tabada pangthoknaba honakhibani Khurai ahongai ahong pungi sobom lairembi amadi sana khongnang leina lairembi ge laifamlenda Katuna ira thawni dawnaba thawang tawba hawgalakpaga mafam aduda leiba teli singna thurokna laisang adu katpa yaroi hadna athingma pirakpadagi nakal anigi marakta yenaba thokhi pawadu hek fangbaga porompat PS ki osina luchingba police team singlakna maiki anigi yetnaba adu khamdokhi police ki maiki dagisu yetnari mafam aduda thorom pangthok piganu hadna nongna Kinnaba Purakiba Laisang Machadu Puraka Chatki Luna Lagi Ira Tawni su ahong pungi nak lambi nakal da tawhanki Tawdo dugi matang da sobom lairembi image sintha lupki advisor ningthemsa ongbi arke danabatina maitei singi puariga tatna thana yadna laklaba ahong pungi laifam lengi maphamasi maitei politician singi maraktagi masa khaktagi khallaga thabak tawramba kharana maram oiraga ngasidi maitei khoina ining tamna lagi tharomasi fawba pangthokpa ngamhandre state ki lamsu oriba laifam len asida lairiba Chahi taramanga helaba chay nabasi palibalinga asna thu matamda warashil purakna maitei singbu maning tamna ira
yahanbiu haiki Aikoina mahi tamba matamda ojanaina tambagi mathau tai social media YouTube na chingbadage mapungkhak phaba ngamloi haina samurai latpam Naba Sharma Naba Volcano Manipur lengaki art and cultural loisangi state coordinator na phongdokri Kha Manipur Hindustani Sangeet Mahavidyalaya Kakchingna Sinduna Kakching Lawai Lambida Leiba Grace Cottage Academy da pangthokpa Hindustani classical music ki concert ki tharamda athoiba mithung oina saru yaraduna waphamasi Naba Volcano na phongdokhibani Naba Sharma na makha taradun hai aikoina mapung faba mahi tamnaba honabada oja haibasi achauba thauda leiribani aikoina chawkhatle hariba social media YouTube na chingbadage asum yengduna mahi tamlibani haina tamba asigi kanabasu lobadi yai adumapo mangjabana jada marfuni haiba si matam asigi nahasingna karoidabani isai nongmai lamda Kha Manipur Hindustani Sangeet Mahavidyalaya asi Manipur ya chawong phamamani Kakching amasung khulonna badalairiba mahairoi amasung miyam mapunguna isai nongmai gi lamda hena tamningba singda hena khudong chabidna matam sangna lakli makha tana so chawba thodang lodna lakliba Mahavidyalaya mani masibo hinghanbada maikaya songi miyam na so achopu mating pangbiu haiki ngasigi thoramadu wai seitia treasurer Kha Manipur Hindustani Sangeet Mahavidyalaya su Oriba duga Liberty Theatre Kakching President Chu Oriba amasung Y Nilachandra President Kha Manipur Hindustani Sangeet Mahavidyalaya anina Thoramapu amasung KSS Daniel Vice Principal Grace Cottage Academy Kakching na khanaba mithungnen oina sawyake Thoramgi manung channa Mahavidyalaya asigi saknaraba oja amadi mahairoi singna Hindustani classical music ki oiba isai sing amasung thoram sing sum yamda utki Judicial Magistrate First Class JM FC Imphal West 1 Oiramba Laisram Boni na ngasi manung matam sadna Laikidabda Kakching District Bar Association na ani tumina lepna Laikidabagi thawai na mapugi leikolding na chikna layuna bathang jaki bagalona na Laikidabagi imung manungi awablesu association na saru yari haina Kakching District Bar Association ki General Secretary Gerald Amana Phongdorakli Gerald sina makha taribadi an kaina lanai amadi dukan singda non judicial stamp atei stamp makhal sing amadi court fee na singbasing mamal hen laudna yoliba sing lepiyo madunal trabadi barasna Kakching District ki manungda drive chatharagani ukil sing gi gari da napnariba sticker sing asibo lanai gari sing da napchinuna lana hona bachathariba thawng asi sutokpiyo ngarang March kulhum doida nauna sanga khraba Kakching District Court asi athubu matamda thabak haunaba infrastructure sing athubu matamda thabirakna district asi Ladiba Miyamge awaba ko khanbiyo masina district asida chumba amadi athubada wahen phanghanbada chawna mating oiragani haiki Ministry of Culture Government of India ki Cultural Function and Production Grant Scheme CFPGS ki matinga lunina Manipuri Jagoi Marup Imphal na senduna numit mangani chupna chadhagadaba Guru Amobi National Classical Solo Dance Festival hawdokre Uripok Lamboi Khongnang Khongdaleiba Manipuri Jagoi Marup ki auditorium da pangthokhiba festival hawdokpagi tharamatuda Manipur State Kala Academy Imphal Secretary Sunanda Thoksom amadi Manipuri Jagoi Marup ki Vice President Loitongbam Brajamohan Singh na athoiba mithung amadi tharamapoina sawyaki athoiba mithung gi warol pirna Sunanda Thoksom na haikibada lamdam asigi ahal laman singna thambiramba aikogi leiriba art and culture gi Manung da yauriba tongan ba art form singi manung da dance form singda thogalon thaksi khasi kaya mayek singna utli Manipuri Jagoi Marup asi cultural ambassador amani haibada haimenba thokloi isagi culture yokhatna thamba amadi malemda masak takpada ikoi khuding magi achauba thodang lei phongdokhi Thoramga mai leina loitongbam Brajamohana haikibada Manipurgi leiriba tongan ba dance form sing amadi atoba masak mawong sing yokhatuna thamnabagi pandamda program asi Ministry of Culture na mating pibirakna numit mangani chupna chathagadabani phongdokhi Festival asida tongan be state tagi artist sing na makhoi oiba performance sing utkadauri
ngasi ayu pung 13 taba matamda Kaching district ke manung channa leiba arong high school da academic awareness program ama kadana sinna pangthokre awareness program adu ki timna mayai kabani sana mahairoi khunai da piba chaiting na oike awareness program adu da president member sing oina hizam priyo kumar president kada maibam chawbadevi headmaster arong high school Kaching maibam surchandra social worker amasung sor khaibam nena president kada Kaching district committee na oiki amaromda awareness program asiki resource person sing oina dependent ning thoujam secretary organization UCM amadi ning thoujam doren vice president kada na oiki Malem Yopam Sin Batungna Pangtuk Nabagom Nifu Mari Suba World TV Degi Tauram Taupal District ki Kangabok Talaiba New Public Higher Secondary School da Pangtokre National TB Elimination Program District Health Mission Society Taupal na Sinduna Yes We Can End TB Commit Invest Deliver Haiba Hiram da Pangtok Pataramadуда District Health Society Taupal ki Chairman Su Oriba Deputy Commissioner Taupal Ahantem Subhas Singh IAS na athoiba mitunglen District Health Society Taupal ki District Mission Director Su Oriba Chief Medical Officer Taupal Dr. Wainokul Singh na Tharamapo New Public Higher Secondary School Governing Body ki Joint Secretary Saikom Gopal Singh District TB Officer Taupal Dr. Yumnam Samin amadi National TB Elimination Program ki District Coordinator Thongam Stephina akhanaba mitunglen singona sargyake Athoiba mitunglengi warol da DC Taupal Ahantem Subhas Singh na hai ngalingai matamda TB leina asi malemgi miyamna layeng bangamdaba leina amagum yamna kinarami adubo haujikti leina asi hidak jaraga yamna laina layeng bangamle adumoinamak layeng bangamlabasu yamna tamthiba leina amadi oye leina asna malemgi oina nongmada miyoi lising mari chamri romdi shihali maramasna TB leina bo matam chana khangdutna layeng chatha hoduna khudong thiba singdagi kalhause Lunana leiba asidagi TB leina maru fangna muthatpada mipum khuding mangna thodang lawminasi haike TB leina asibo leiba asidagi muthatna bahonna bada chawba thodang lawdaba yade haiba wakhalonda TB patients sing adopt tawduna food nutrition fanghaliba niksei mitra sing busu DC Taupal Ahantem Subhas Singh IAS na thakatpa phongluki Tharamandu ki saruk ama oina niksei mitra sing da chamba khudol pidna ikai khumna utki lolina TB leina naraba patient kaya dasu food basket ching piki amadi khangatlaba khwaidagi faba asa ani dasu sengi mana pidna puning thogat pagalolina ikai khumna utki Tharamandu ki manung channa TB leina gi maramda miyamda awareness piba street play amsu miyamda utki Ngasi Malem Sinba Tungna Pangthoknariba World TV Day Observation Bishnupur District Tasu Nehru Yuba Kendra Sangathan Bishnupur Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch United Development Committee UDC Ngaikong Kulen Ngaikong Sifai Ngakchok Popina Khosam Nana Sinduna Ngaikong Kulen Mayalekai Community Hall the World TV Day Palantharong Ngasi Pangthokre Taramadu da SDO BDO Nambosu Oriba Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch के Publicity and Public Relation Committee Chairman T. Syam Kumar MCS Ngaikong Kulen Gram Panchayat Administrative Committee की Chairperson Moirang Them Bala UDC President Nongmaitem Bishrup District TB Officer Bishnupur Dr. Soraisam Brojen IRCS Bishnupur District Branch के Secretary Dr. Huidrom Roman NYK Bishnupur के former District Project Officer Elangbam Premjinath Mithunglen Singh Amadi Wangangloi Singh oina sarukya ke Taramadu da akhang ahaising na TB leina gi matang da wangang ki Tongbram Syam Kumar MCS na fongdo kibada TB leina asi layeng bangamba leina oibana nare haina khanglaba natraga chingnaba leiraga su thorakna layeng lasi haujikti lemna layeng basu yare maramasna ikaiba hangoiba thadokna layeng lasi TB leina muthatlasi haike Kumsing lisingani nipan gi March kunmari chahi adugi Yaksang kumhai mari ni chanba numita hairo ki lekai amada sinba yaksang thabal chongna leiringai de ikhang khanghodana masak khangdaba singna nongmai kapsilakpadage thabal chonglaga leiba
Hairok-tagi pakhang lesabi ahum Thoksom Romesh, Thoksom Promila amasung Laisram Nirmalana laikidabagi taratare ba ningsing thorom ngasi mikap mirau kolgalunina pangthokre. Mangal piba numit haiba wakalonda RPN Memorial Trust na silaga Hairok Part 1 umang laikol manakta leiba laikidraba ahumgi ningsing sanglenda mapung oiba thorom pangthokki. Ningsing sanglen manakta shaba laikidraba Romesh Promila amadi Nirmalagi ningsing khobamda imung manung amadi miyamna leisu katpa laikidraba singi thawaina sembiba mapugi laikolda ingna chikna pothanaba min ani tumina lepa amadi laibak thiba thaudo aduna hairokta purakhiba awonba kaya miyam punna khana nainabana ngasigi ningsing thorom adugi mapung oiba sakta moiki. Hairoki SPO chahumna laikidraba ahungi mafamda ikai khumna utna koknonbaga loina laisu katnake. Ngasigi thorom aduda saruk yakiba RPN Memorial Trust ke Publicity Secretary L Megana thorom adu sideline da paumis haikibada RPN Memorial Trust na chahi khudingi mangal piba numin haina ningsing thorom asi pangthoktuna lakli laibak thiba thaudo aduna maram oiraga hairok amadi Manipur da purakhiba awonba sing adu ngasigi haurakliba mirol singda khanghanabagi pandamda ningsing thorom asi pangthokpani khudam oina thaudo adudagi hairokta SPO chahum lodna ngasi phauba hairok ngakseli lengakna tungda BDF haina personnel kaya amasu Manipurgi mafam kayada recruit tawkhriba si hairoki thaudo adudagini. Hairok Higher Secondary School layak pasisu thaudo adudagini masi pumnamak awam purakpani loina thaudo aduda mama mapagi Fiji gilan oijaramba pakhang leisabi ahungi punsi lomkhrabasu hatna sunabana karisu kanaba purakte haiba mangal amadi makhoi ahumna miyoiba khunaida pibiramni haiki. Haukiba chahi lisingani kulumdogi me ahumdagi kuki militant singna loijing loya da khundariba maitei khul singda chatharakba lan asina maram oiraga Universal Friendship Organization na sponsor tawduna nongpok maikeida khundariba maitei khul singbu ngaknabagi damak hangkiba nongpok pana tengol lakpa loisang itham Moirangpurel gi awana thidna khul ngakliba UFO gi maitei laloi singi mafamda itham amadi imagi mairagi member imagi mairagi imaibel singna nongmada changdaba yarraba chathak amadi ate polam sing tengbang pikre. Amoramda imagi mairage ima ibel singna nongpok maikei ngaknabagi damak hangliba nongpok pana tengol lakpa loisang asida lakpidna ahalaman amadi masa masu oiriba UFO maitei laloi singe mafamda tengbang bibatanatna thauna lingjel pibiramba sigi damak nongpok panagi commander amadi UFO Central Headquarter haipokki maikidagi thakatpa phongdorokle. Bisnupur District Amateur Boxing Association gi meeting makhada Kuzumana Chokhat Thorang Luk Sinna Thasigi Tamapandagi Hauduna under 15 gi Oina Kuzuman Bazaar Community Hall come and build the foundation of your own dream haiba wakalona chatharakiba 15 days non-residential boxing camp ngasiloshin kre Thoramaduda Bisnupur PS ki OC Amitabh Singh Arambam KPCTL gi President Eldita SDO BDO Bisnupur Risikanta Loitongbam Sai NERC Info Assistant Director Laisram Samritia Manipur Amateur Boxing Association Secretary General PH Danjit Mabagi Treasurer TH Ratan Kumana Thobi Mitunglen Oina Saruk Yake Sanaroi Humputarani Tuina Saruk Yadna Chatharakiba Numit Taramangangi non-residential boxing camp da boxing sangdam nabasu pangthokna makok matang tarakraba sanaroi singda medal amadi trophy pit nei kai khumna utke. Ministry of Culture Government of India ki Cultural Function and Production Grant Scheme CFPGS singani kunithoi kundogi matengalonena khongman wangkhai longman bidaleiba jagoi nachom sangit kala academy mahavidyalaya JNS KAM na senduna moirang parba kai fabada yumpham oiraga thama chupna chatharakpa workshop kam production ngasi loshin kre Singjamai Chunga Makhada Leiba Laimayol Art Center da pangthokhiba workshop loishin bagi taramatu da theater and cultural activist Loitongbam Brajamohan Singh Laimayol Art Center ki President S Tomba Maitei amadi theater director Soibam Cha India Kumana Thoiba Mithung Taramapo amadi khana mithunglen oina saruk yake
Taromga mai leina athoy mithungi warol period na loitongbam Brajamohan haikibada Manipur gi leiba art form sing yokhatna hogolakliba mirolda khanghan ohanbagi tangai fadaba hen leirakli ngalingai matamdagi leiraklaba moirang parbi patangka kaya mayek sengna artist singna khanglaba matungda lilagi medium da miyamda hakthengnana uhallaba matamda mapungfa oigani fongdokhi Taromgi nungi warol period na JNSKM ge Secretary Kanguzam Sangita Devi Nahai Manipur gi leiba art form sing yokhatna thamnabagi pandamda ministry na mateng pibirakduna thamagi workshop program asi pangthokpani workshop ki production lila asi Navadip Ningthauja gi mayekta Kanguzam Sangita na takpi tambi bani hari Ngasi District Administration Jiribam gi meeting makada Medical and Health Department Jiribam sinna uchathol da leiba CHE District Hospital the formal launching of newly installed ultrasonography machine and X-ray machine and the inauguration ceremony of a workshop on PC and PNDT egg and gender determination ge Tharom Jiribam ge Deputy Commissioner Krishna Kumar IAS na chief guest oidna hawdokre Ngasigi Tharom asida Superintendent of Police Jiribam Sheikh Mohammed Zaif Zakir IPS Additional SP Law and Order Jiribam Thomas Thokjam amadi Jiribam Municipal Council Executive Officer M Surjit Chingna guest of honor oidna Tharom pangtokhi CMO Jiribam Dr. Binay Prasad Shahuna welcome address amadi keynote address piki guest ki world period na DC Krishna Kumar IAS na haikibada ngasi Jiribam gi district hospital asita nauna ultrasonography machine amadi X-ray machine hangdokpasina Jiribam praja miyam da kanaba piragani loina chief medical officer CMO Dr. Binay Prasad Sahuna kana honaduna sikumba afaba thabak ama pangthokpasi sagatchari haibo wafam kaya so fongdokhi matung workshop on PC and PNDT and gender determination gi matang the workshop amasuma pungphana pangthoki ngasigi Tharom asida doctor nurse ANM medical staff singsu sawyakhi Federation of Indigenous Peoples Democratic Movement FIDEM gi ahanba foundation degi Tharom ngasi Save Indigenous People haiba motto da Langol Game Village Zone 1 da hawdokre Tharomadu the Federation of Indigenous Peoples Democratic Movement gi President Wahengbam Santa Maitei Sana Konung gi Angom Ningthau Angom Poriton Federation of Haumi gi President Sapamcha Jadumani Social Activist Sapamcha Kanglei Pal Sana Konung gi Sanglakpa Thongam Chehiyamba John 1 Mera Paibi gi Secretary Y Mamta amadi Social Activist Dr. Haupizam Gita Jena athobi mithunen oina sawyakhi Tharomaduga mai leinana Federation of Indigenous Peoples Democratic Movement gi President Wahengbam Santa Maitina Fongdorakpada Sanamahi Lining asi India gi Constitution da Chanhanduna Religion Minority Status da Thamba haiba si freedom gi pandamni haina Fongdoki mahangna makha taraduna lakadariba chahi asida freedom na chauba thaudang loduna Sanamahi Lining asi bu religion minority status ta channa ba honarakpa matamda miyamna su mateng pangbiu haina Fongdoki Tharomasiki makha chatharakpoina machadhara pokpa mama ani da achamba khudol tamna ikaikumna utki Jila Parishad Bisnupurna District Asida Miyam gi Yaifanaba Pakhatkadaba Thabaksingi Matangda District Development Plan DDP Semnabagi Anishuba District Sabha Mifam Jila Parishad Bisnupurna Sinna Jila Parishad Conference Hall Nangasi Pangthokre Jila Parishad Bisnupur Administrative Committee Chairperson Dr. Roma Batilarenjana Tharamapu Oibagaloina Jila Parishad Bisnupur CEO Bungwa Maivam MCS SDO BDO Nambol Tongbrom Siam Kumar MCS SDO BDO Bisnupur Risikanda Loitongbom MCS BDO Moirang Riki Hemam Amadi Ate Jila Parishad members sing Susaryaki Dr. Roma Bailarenjam na Fongdorakibada Mamang da Palam Balengak na Miyam Yaifana Batabo Pakat Baloshilam Dragasu Panchayat Administrative Committee Sing Sembirambana Miyam Gi Makhatana Sakwa Thorang Kaya Pakat Pangamgadoribani Manamas Administrative Committee na Hokiba Mars ki Taramatuida Hanba District Sabha Pamlaba Matunda ngasi amuk Anishuba District Sabha Mipam Pangtokpani Mifam Masida Jila Parishad Administrative Committee ki Chairperson Singna Pukhala Puapam Sing Khanadna Thabak Tonthok na Warip Lauri Haiki
National Highway number 37 Imphal Juri Lambigi Saruk ama Oriba Oriental College ki gate tagi hauraga Kaithal Manbi fawba kilometer tara mangaronggi lambi matek asi haukiba chahi lisingani kulma thoidagi semba hauraga hauji fawba losina leiribasna maram ufulna lambi chatpa yadaba amadi anayek yahollakpa yauna khudongchadaba kaya piribasi yengduna pasoi part 1 da leiriba miyamna lambi thingbagi khongjang sangsinduna lakpa aduga mai lenena ngasi Imphal West ki Deputy Commissioner Mayang Lambam Ras Kumarna mayai tangba laudna mifam ama pangthoklaba matungda hayengdagi hauraga lambi sembagi thabak hauba haina yanaraba matungda yasinaba purakre ngasi Imphal West ki DC na chair laudna pangthokpa mifam aduda highway asi sembagi thodang lauriba Sri Avantika I Limited ki mihut amadi NHIDCL gi manager na part 1 gi manung chana lairiba local club ki mihutta lambi asi hayeng Mars ki tang kun manga gi ayu pung mapun makhai dagi hauraga sembaga loinana black topping toba haiba wafam da yasinaki haina pawasna makhatari Delhi High Court ki Justice Jaswant Verma bo mahake parent Allahabad High Court ta amukhanna thakinaba Supreme Court Collegium na warep laukre warep asi Judge Verma gi yumda mai chakibagi thawdoki matungda yamlaba sempam phangkibagi matungda laukibani warep adu launabagi dama Collegium na March 10 amasong 13 da meeting anirak famki Supreme Court website ta thadorakpa cherol da high kibada Delhi High Court ke Delhi High Court ki Judge Jaswant Verma bo Allahabad da leiba the High Court of Judicature da thakiba haina ngasi March 13 da recommend tawkre Justice Verma gi yumda March 13 da mai chakibagi thawdok da fire fighters singna yamlaba senpam thengna kibani High Court ki Chief Justice ka loinena Delhi Police Commissioner na phangkiba maina chakraba senpam singi video ma utke haiba numit atuda Justice Verma amasong mahake loina bidi Madhya Pradesh sachatki makhogi machanupi amadi Verma gi ahal oirabi apokpi khakta yumda leiramki haiki thawdodugi maramda thijinaba member ahumna saba committee ama the Chief Justice of India na March 13 da semki amaramda thawdodugi matangda Justice Verma na pirakpa wafam yauna Delhi High Court ki report amaso Supreme Court na fonglaki hairi Japan gi chingi lamdamda lamai paksna chaklakpagi thodokta mioi ani sokle mioi kyana mayum thatukna chenakre yum kaya lamai na chakre firefighter cha kaya na mayedu muthanabaka na honare nomajing numita okayama imavari amadi aso ton singda chak pahuraki bala mayedu lam hector kaya da sandorakhi bani umangi saruk hector chatruk henna maina chakre mayedu mount kaigara dagi chak pahuraki bani imavari dal mai muthatnaba hotnariba firefighter ma soki haire helicopter dagi ising chaithaki adubo ngasi nungthil phawbadi mai muthatpa ngamri haire lamai adu ikang thokliba weather amadi leimaida tariba khangba una wana singna chaklakiba oiramgani haina expert chungna fongluki esoda chakpa mai adu dingasi ayukta muthatpa ngamkre local media na dim famduda leiba mi singna mai thabadagi lamai adu haurakibani hari chayol khari mamang da chu Japan ge awang thangba saruk ta leiba Ofunato town da lamai pak chana chaki thodo adu mioi ama siki yum chani hena maina chaki mai adu town adu gi saruk taragi ama oiba hector lisingani chamapan gi lamdam chakthiki hari sanabagi pauda langmaidong mamang lekai citizen club LMLCC na sinuna chathariba manga suba state level open 9 men SL football tournament lisingani kun manga gi ngasi sana kiba match ta New Star Club Tezpurna 80 unit 51 ro panjal taruk suna thoikre New Star Club Tezpur ki panjal singdo jersey number 9 shital na match ki minute 38 kuntrama thoi amadi nifumari Miniketa na match ki minute kulhumdoi amadi jersey number ahom Arnold na minute kun manga amadi nifuni thoi da chan kibani All Manipur Football
Amphana Senduna Kurai Lamlong Artificial Turf Ground Amadi Sagolmang Playground the Puna Tim Taramapana Sergiadna Group Ani Tokna Kaidokna Chathariba Tataret Chuba Manipur State Lake Lissingani Kunmari Kunmangi Nasisanaki Bahan Matchda Draw Amadi Rahi Anina Sanaki Matchda Rahina Drawo Panjal Ahom Sonoda Mighty Bikre Amadi Ani Suba Metsana Nesu Amadi Elite Anina Lambata Nakiba Mets Aduda Tim Ani Magna Apiba Matamgi Manungda Panjal Amam Tenadina Draw Eke Donena Tournamina Sigi Hayang Nung Taranitoy Makai Taba Matamda SGH Amadi UBFC Anina Lambata Narabamatong Nungtilgi Pung Ani Kai Taba Matamda Sai Amadi Nakoni Lambata Naragani Arabida Moliba Pau Amhana Pizere Government Deaf and Mute School Tagyagi Golden Jubilee Thoram Pangtu Pagaloina Inside App launch Tokre Numit Mangani Chitagadaba Guru Amubi National Classical Solo Dance Festival Hogdokre Hairokta Yaksang Tava Zongpamda Nongme Kapsilakpada Lekidra Mio Hongi Taratayalak Subaning Sing Thoram Pangtokre Loinana Delhi High Court ki Justice Yaswant Verma bo Allahabad High Court da thakinaba Supreme Court Collegium na warep laukre Imes Bautam Pizaba Matasa Loshinjari Meeting Tabri Basing Kurumjari